Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Chini Swapna madam, chini Asabara action. 2023 Bidhan Sabha chongmari wngnani tei salnwi saltam se tongsio, jora belai sampai phaikha. Aboni bisingo jani jani thwngrwng bodolrok chongmarini kwplai wngnani bagwi hor sal choyawino bodolni kok pilai tonglaio. Mo hai kheno srangsalni salini jorani simi kok pilai tongmani nukjakha 11 Mandai candidate Swapna Debbarma no. Bo South Shibnagar BC, Poschim Jirania Khola BC amchairogo thangwi Tipra Mothani kok pirwi tongmani nukjakha tei aboni bising bising vote habar nogrokbo phiyogwi rwkha. O kok pirmung tei vote office phiyogwi rwmungo logi tongo TWF ni secretary Dina Rani Debbarma, Nupur Debbarma, TWF ni adongjwk Sharmila Debbarma khobwi Advocate Anthony Debbarma haibo haino jora thwino logi rwui tongo. Bo gunda phano wngthung, bo guat phano wngthung, kok khwnaya phano wngthung, bono kunu dino phikung khai glak. Jotono khajani hinwi nai buma chobwi naharo. Chari thani bo omo haino, nini dadani bagwi khati di, nini baini bagwi khati di, nwng mang da chanai, nini dadani bagwi narwk di, hai khe se sanai bwla buma ba. Aboni bagwi ang chesta khainai, ang buma wngwi sio, ang bumani maya rinai, kebono kwtal, kebono kwcham bo hinglak, kebono CPM, kebono Congress hinglak, buma le bumano buma, jotono no ang soman babe nainai, ang norokno kok rio, tai se bwrwi wngwi nai ano oro ri rohorkha, bubagra, bini warriors wngwi, bini senapoti jwk wngwi ano ri rohormani, ang bo bubagrani kokno ang norya, bubagra je sao ang obono bini ades nirdes palon khlainai. Bubagra bwrwirokno aswk kheno tisaka, bubagra sao, nwng kakha hwnkha hwnkhe se nwng nini o bwrwirokno yak tolwi nai montri MLA teibo bangrinani nwng bwrwirokno develop khainani bagwi nai nwng bwchadi hinwi nai rohorjakmani bagwino ang tini nongni asano asa twiwi norokno asaui norokno borosa khaiwi nai ang ani risani acholno nong thani phehel phehel phaio tini. Asa khaio, norok 1500 mario vote diwi nai bubagrano joy jukto khlaiyanw, tai ang buma wngwi bwrwi wngwi phaima ba norok bwrwirok wngwi teibo lam sogani hinwi no ang kha khaio. Norok aikhaino 1500 mario thangwi vote rilaijadi. Tamo hwnkha hwnkhe chwng 1500 mario chwng jokhon tip riwano, o tip riphuru norok pungyasak porjonto tip ridi. Jodi pungyawi yakar phaikhe nini vote wngglak, phaidi jotono no paiphlaiya hamjakma chobani chibai yapharo norok bubagrano vote diwi joy jukto khai rohordi. Bubagrani je one last fight no norok jiti ridi, o one last fight ni ostro wngkha kaisa yasi, o yasi wngkha 1500 mario thangwi chwng sinnani, obono chini ostro. Bubagrano waisa sujuk ridi hinwi nai, jat dophani bagwi hamkrai tubunani bagwi nai norok sujuk ridi hinwi kok kwcharwino ani kok no oro mwthaka. Bubagra ayuk logwi tongthung. Hambai. Soktaino ang norokno tun khaji phai manai. Tai kaisa kok hwnkha hwnkhe ang kunu dino phano ang bektigoto bai samung tanglak. Ang joto baino, joto leaders baino kok salaiwi sabono swkang rinani nang, sabo swkang upojukto manthai, sa bisi bigra kwrwi, bono no ridi hinwi nai kok salaiya, omo hai khe no rinai. Ang bektigoto babe ang samung tanglak. Tasara ang bwrwi.